sa pagkagat ni Kabikluman, ang porsyon na iniharani sa Campo Santo kan Barangay Bungga baka kay Albay, nagdadaraning katatakutan lalo na sa mga napapaagi sa lugar. May mga oro istorya kaya na may nagpapahiling digding white lady, San Telmo, asin nakabalagbag pa ang kabaong sa gilid tinampo. Saru subot sa makakapagpatutukan mga hakahakang ini, ang tugang kang 58 anyos na si Tatay Efren. Istorya ni Tatay Efren, kan minsan napaagi sa nasambit na lugar ang sa iyang tugang. Bigla na sa nasubot ining pinahilingan ning kabaong, kaya tuyong na mamasada asin napapaagi siya sa lugar. Dain niya ng gadma ibitara na panggirabuhan. Saru pong tricycle digay? Makahiling ganyan. Pasahero na kaya, ibang kong driver. Ano daw baka sabi? Iyong adito, nagkukusan sa doang pasahero ako. Pikta-pikso, driver. May kuya ko, may papaya eh. Kuwet din yan. Nag-ikdagari sa doa. Pagkabuting din yun, ayun mga istorya. Paliwanag ni Reverend Father Frederick Naga, nasaro sa pioneer kang Roman Catholic Diocese of Legazpi Office of Exorcism, ang mga nagpapamating ini, bakong kalagding tao, kundi mararaot na espiritu. Kung anong nagpapahiling na elementals, these are all evil spirits. Okay. Their purpose, takutin kita. Okay. And then to harm us. Ang demonyo, may apat na bagay na ginigibo sa satuya, tangani kitang i-harm. Enot, ang pinakapaborito na is to tempt us to commit sins. But there are three. The oppression, obsession, and possession. Ining pangtulong ini ang pinakamasakit. Yung sanib, minalaog sa lawas kang tao. Kadua, may mga nagpapahiling since ngunyan maranina ang inatapuntang All Souls Day. Ini po, nagpahil, naghahagad kan sa tuyang pamipi. Ining mga kalag sa purgatory. But with God's permission, dahil po nagpapahiling na kalag na takutin kita. Taong 2012, kanpunan niya ang pagpapahalikan mga mararaot na espiritu na nagsasapi sa mga tao. Sabi niya, kadaklan sa mga pigpapahilingan asin pigsasapian, iyuan may mga pigaapod na third eye, may maluluyang buot, asin ang mga may maluyang pagtubod sa mahal na Diyos. Sa kuya po, talagang delikado in a sense na simpre sulawas na nagkukuya. And pwedeng magkausa po kay helang sa lawas. Then ikadua, pwedeng mag-lead sa death. Pero yun din po man ako na-encounter na nag-lead sa death. Okay, because sometimes it is God's permission naman na mag-result sa death. Pero ang pinakamakakuan dyan is na-harm ang tao. Minalaog. So, siya man ang gusto magprakurahaw dyan. Siya man ang gusto magpara-move dyan. Because pagkatapos kan sani, pag na-relieve na, nawara na, ang nangyayari po ay makulugo ng lawas, maluluya. So, and then, so takot, so trauma. So, usually, yan ang nangyayari. Diyos ang padagos na magantabay. Because ang Diyos mahirakon asin mamumuton. Asin, yaon ang padagos sa pagbukan grasa. Dahil ang pagsayangon ini. Abiso kampadi, nung ka magpasakop sa mga kulto, ang pinaka-importante sa gabos, iyo ang pakusugon permi ang pagsarig sa Diyos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.